Hola y bienvenidos a Iron Chef Edición de América Latina. Hoy tenemos dos competidores de todo el mundo para crear el pan del mejor plátano de chocolate alguna vez. En esta esquina tenemos Sam José Cuervo ante Perú. ¡Hoy! En la otra esquina tenemos Guillermo Guadalupe y Baim la tercera. ¡Hey! La competencia es difícil, pero lo más importante es que la comida es buena. Vamos a empezar. Señor Cuervo, Sí, señor. ¿cómo vas a hacer tu pan? Vamos aquí. Saber a un postre decadente, usaré 3 plátanos, una mitad de taza de la compota de manzanas, una taza de azúcar, un huevo, y una mitad de tazas de harina, un cuarto de taza de la mantequilla, levadura en polvo de una cucharita y una mitad de taza de chispazas de chocolate para sabor. ¿Y usted, señor Hidalgo? Bueno, ya mi plato voy a utilizar la arena, frutos secos, las sobras de pan de señor Cuervo, la cáscara de un plánto, 14 tazas de amor y flores. Vamos a ver lo que los concursantes hacen. Para empezar, pelo y añado los otros 2 plátanos en mi taza de mezcla. Sin embargo, tengo que picar el plátano con un tenedor. Además, yo agrego la compota de manzanas y un huevo. Entonces, miro la mantequilla, azúcar, harina y el polvo de hornear. Por último, agrego las chispas de chocolate para hacer mi receta dulce. Para combinar los ingredientes, los mezclo juntos y los horneo en 325 grados por 1 hora. Ahora vamos a ver qué el señor Hidalgo está haciendo. Para hacer mi plato, corto la piel de la plátana y yo huelo el interior para asegurarse de que no está estropeado. Luego, colocar la cáscara en el pan, poner el plato en el microondas y espero. Ahora vamos a tener nuestro juez famoso tazar la comida. Esto es muy bueno. Esto también es muy bueno. Los dos son ganadores. Eso es todo.
Los dos, señor Cuervo y señor Hidalgo, son los ganadores de hoy. Acompáñenos el próximo lunes para Iron Chef América Latina.